Jogu Desportu CPLP ba dala 12 formalmente taka ho selebrasaun iha Estádiu Munisipál Dili. Desportivu CPLP ba dala 12 tinan 2025 formalmente taka iha sábadu kalan ho serimónia vibrante iha Estádiu Munisipál Dili, hodi marka finál semana ida ne'ebé nakonu ho kompetisaun, amizade no desportividade entre joven atleta sira husi mundu luzófonu. Serimónia enserramentu ne'e hetan partisipasaun husi líder governu, diplomata, delegasaun desportu no adeptu atus ba atus ne'ebé nakonu iha estádiu hodi halo selebrasaun boot ba desportu juvenil ne'e. Destake husi serimónia ne'e mak diskursu emosionante husi Primeiru-Ministru Timor-Leste nian, Kay Rala Xanana Gusmão, ne'ebé hatudu orgullu no hodi povu Timor-Leste nia naran simu ba dala uluk eventu ida ho magnitude hanesan ne'e. Em nome do governo e do povo de Timor-Leste, é com profundo orgulho e emoção que vos dirijo estas palavras da cerimónia em que concluímos os 12º Jogos Desportivos da Comunidade da Língua Portuguesa. Unidos! Muy bien. Muito bem. Foi sobre este lema que os nossos queridos e queridas atletas, treinadores e público em geral participaram e conviveram ao longo da última semana. Dentro e fora do campo e das pistas, os jovens atletas demonstraram o seu espírito desportivo e amigável. Demonstraram-nos o empenho e trabalho de equipa em prol de um objetivo comum. Ensinaram-nos o valor do respeito fundamental pelos parceiros da equipa e por aqueles com quem competiram e, sobretudo, a ética desportiva. Provaram-nos que o desporto é muito mais do que uma competição. Vencer ou ganhar não era o objetivo fundamental. O desporto é uma escola de paz e de tolerância, um espaço onde todos têm lugar e uma fonte de inspiração, especialmente para as gerações mais jovens. Durante serimónia enserramentu, fó sai ofisialmente katak Brazil sei sai hanesan nasaun tuirmai ne'ebé sei sai uma-na'in ba Jogu Desportivu sira CPLP nian iha tinan 2027. Ho serimónia ne'e Timor-Leste halo despedida ho onra ba eventu ida ne'ebé sei hela iha ema barak nia memória, nu'udar símbolu esperansa, juventude no kooperasaun entre povu sira ne'ebé ko'alia lian portugés. Adriano Verdial, David Gonçalves, GMN.